Dear God in heaven, thank you for the Yethu Sabbath day siyabonga and for the ngesabatha lakho rest and nokuphumula for the blessing. nezibusiso. And I thank you that we can all come Ngiyabonga ukuthi together singahlangana la and sonke be benefited by sizobusiseka this afternoon's ngale Vespers. Vesper I pray yanamhlanje. that Ngiyathandaza your ukuthi umoya Holy wakho Spirit will ongcwele be here ungaba to nathi help us to usisiza grasp ukuthi the sizwisise importance of ukubaluleka what Elder kwalezi zinto Tess u-Elder is Tess teaching us. esifundisa zona. Help us to not miss Sisize the ukuthi key points. singaphuthelwa Help us ilamaphuzu lawa to abalulekile. be able to Usisize take it ukuthi away and sizithathe meditate sihambe on it and siyozicabangisisa kahle. and allow it to change Siziyekele ukuthi us, change our zishintshe, minds, change our zishintshe impilo behaviors, zethu, change the way we shintshe think. indlela lesicabanga ngayo. And in your mighty Ngegama name, lakho amen. elinamandla, amen. Amen. Thank you, Marie. That was an encouraging Ngiyabonga start. Marie, We've ibikhuthaza lost our kakhulu leyo board nto. work from last night, Sisalahlekelwa ke i-board work which yethu isn't a negative. eyizolo ebusuku. It's because of the fellowship Akusinto held this embi ke morning. leyo kodwa ngoba I ingenxa just, yale besikufundile. I was just saying something on the New York Bengibona Times that enye I into thought was kwi-New York interesting to Times mention. We bengithi know the ngifuna ukuthi election is ngisho. today, Ngiyazi ukuthi and it namhlanje validated, I kuyavotwa think, what we were futhi seeing. iyagcizelela They le made nto this point about the besiyibona. Australian election, Bakhulume le ndaba and they yokuthi say that the coalition emapolitikini in many ways ase-Australia is bathi being lo pulled mhlangano to the lo right wing on a number of yamapolitiki issues, and idonsela there is ngapha an ngaku-right increased wing effort by Labor kuthi to move to the centre i-Labour to try izama to pick ukuthi up some of those isondele moderate ngapha liberal ngaku-centre voters. nayo ukuze izothatha That's laba abanye Natasha abantu Kassam, Director of aba-moderate. the Public Opinion and Foreign Yilowo Policy muntu ke Program at the osho Lowry Institute. loko ofunde osuka kuleyo ndawo. It's just interesting to hear it said Iyamangaza so ukuyibona lento ishiwo explicitly kanjalo what ke I think sobala. we've kind of seen and Ngiyacabanga said, ukuthi lento besilokhu that siyisho there's siyikhuluma. this, that the Conservative Ukuthi Party, kunalaba the Liberals aba-conservative are moving even more nokuthi right-wing. I suppose the ama-liberals nawo coalition has something to aqhubekela do with aya that. ngapha But asondela then that ku-right wing. Labor, in trying to pick up Nale those centrist i-political voters they've party left Labour behind. nayo And izama they make the ukusondela point ukuthatha labantu that this is really abasephakathini. strategic, and some of them say how clever this is, Bazama that ukwenza it's really lento clever baba ngathi because they're trying to pick bahlakaniphile up the ngoba centrist bazama voters ukuthola that the labantu Liberal abaphakathi Party in moving more and laba more right wing has abashiwe left behind. i-Liberal Party uma I do belokhu think beya it's ngaku-right wing. left us a little, Ngiyacabanga ukuthi isishiye it's left that left ishiye wing labantu portion abaku a little bit more left empty, wing at least when it comes to the bengekho two most major parties. kakhulu kakhulu kulama party amakhulu. Just interesting to hear that. Yinto emangazayo ke Small leyo. comment on the election. Bengisakhomenta kancane kuma-election. I asked last night Ngingabuza ke izolo ebusuku why are we ukuthi kungani studying sifunda the Trinity? lezi zinto sifunda nge-Trinity. And I think all of the answers were Ngicabanga good ukuthi ones. zonke I didn't iy'mpendulo see anything that I bekuyiy'mpendulo would eziqondile. disagree with. They were all Angizwanga nto reasonable. engaphikisana They were nayo all, futhi I think, zonke defendable. bengizizwa ziqondile futhi kuyizinto engingazimela. But I believe the most Kodwa ke important reason that we're ngiyakholwa doing ukuthi this is isizathu not to esikhulu see sokuthi senze what is lokhu in existence ukuthi outside, singaboni but izinto what is in ezingaphandle existence ezenzeka inside ngaphandle the kodwa movement. sibone izinto And to ezingaphakathi try and kwalo movement. demonstrate how that happens, Sibone I talked about ukuthi straw sibone man ke ukuthi lento arguments, yenzeka kanjani. waiting Ngike for someone to ngakhuluma write ngale to nto me and ekuthiwa say straw i-straw person. man argument. Ngilinde I'm nomuntu not ozothi sure. i-straw But person angilungise. that kind of straw Kodwa ke yona le nto person yokuthi image i-straw person that we can create, le and it's very esingazakhela tempting because yona that is thina what, especially since the beginning of cable news, kakhulu has kakhulu been njengoba popular on abantu both sides. sebabukela indaba kangaka Although kumahlongoti the left lamabili. wing is Noma often ke accurate. i-left For wing example, on abortion, they were ingconywana always yona ihlezi seen iqondile as creating this straw man argument nabo where the right kodwa wing ke is trying to, kwi-abortion siyabona ukuthi bayenza abolish Roe versus Wade, i-straw and the man right lapho bathi wing i-right would wing say, no, ifuna we're not. ukuchitha yonke We're just nice little i-Roe Supreme versus Court Wade. justices. We know what Bathi precedent is. abe-right wing hhayi asifuni ukuyenza leyo And nto often asifuni the ukuchitha left wing i-Roe is quite versus accurate in how they Wade. portrayed, and Futhi the siyabona isikhathi evidences esiningi of that are becoming more and more baqinisile apparent. ukuthi But bafuna it's ukuyichitha still something that nobufakazi both can abaza nabo. engage in. Kodwa siyabona ukuthi womabili And amahlangothi this isn't ayenza something lento new that's being said in these ye-straw man. classes. We went right Akusinto back entsha ke to lesisho our kulama class. Siye libertarianism sabuyela when emuva we discussed the freedom ku-libertarianism truckers. sikhuluma ngama-freedom So it's all truckers. too easy, Kulula and we kakhulu, made this point, it's all kulula too kakhulu easy siye salenza lephuzu. for the Kulula media kakhulu to go ukuthi down to those i-media beyindaba protests bahambe and see baye the laphaya kule neo-Nazis mbhikisho and find a bathole laba swastika. ama-neo-Nazi nabantu laba abaphatha Bhala That's kind of what ama-SWAT sticker. happened. News now Yiyo-ke into is esiyibona built upon yenzeka lapho. ratings, that they need Indaba engagement. namhlanje sesibheke It's not just kakhulu there ukuthi to abantu share news, it's bazibuke. now Akusikakhulu increasingly ukuthi become a form of bakhulume entertainment. ngey'ndaba kodwa ukuthi The written media bathole nje is abantu. a lot safer Kakhulu kakhulu siyabona ukuthi kungcono than iy'ndaba lezi what ezibhalwe people find phansi on cable. CNN is emaphepheni. kind of a headline, but I would I-CNN probably not watch siyayibona CNN. ngathi Go iyo to a ehamba written phambili, kodwa mina source. ngingakhetha But it is ukuthi based on ngilande into viewership ebhalwe phansi and emaphepheni. engagement. Kodwa-ke manje sebabheke kakhulu So if ukuthi they're going to balalelwe go noma and bathole abantu speak to their base abazobuka. and they're going to go and see the freedom Uma-ke trackers in befuna Canada, they're going to take those ukuyoveza lezo cameras and zinto, show their base bayahamba something bavezela sensational. abantu And lezi it zinto is there. The ezivusa far imizwa right is there. kakhulu. They'll find a Baveza swastika, abantu they'll find the bo-far right, neo-Nazis, they'll find the white ama-neo-Nazi, supremacists. ama-right But supremacists. when they do that, the Kodwa-ke uma problem bezoyenza leyo is nto they miss all these people ukuthi when they baphuthelwe find ababoni laba abanye abantu the neo-Nazis, abala uma bethola they miss i-neo-Nazi Pop, who's been trucking for 30, 40 bahluleka years ukubona laba abanye and abantu is mhlawumbe concerned uPaul about the erosion to his okade freedom, eqhuba who's i-truck there with his lakhe grandkids, who doesn't want olaphaya violence. for And that abazukulu is a bakhe much ofuna larger ukuvikela portion ama-freedom of that inkululeko group yakhe. than And kakhulu kakhulu the esikhathini yibo neo-Nazis. labantu ababaningi kakhulu abanjalo But when it's all put into this, kunama-neo-Nazi. Kodwa-ke uma kubhekwa nje laba I feel ama-neo-Nazi like I nje should swap this kuphela. around as more reflective of right wing and left wing, so I don't confuse. When we put it all over Uma here, ngifuna ukuyishintsha ngibeke endaweni e-right ngapha. Uma siyithatha sibathatha bonke labantu sibabeka ngapha kule and ndawo, it's all too easy to kuba say, lula and not ukuthi just for sithi people in this hhayi nje movement, it's thina all nje too kuphela kulo easy movement futhi for kuba those who lula consider them laba Democrat abazibiza ukuthi or progressive in the ama-Democrats United noma States to say, look ama-progressive how good we are, abathi because buka we thina don't like singcono swastikas, kangakanani, we don't like asithandi neo-Nazis, we don't like white ama-neo-Nazi supremacy, aren't we nokubusa great? It's kwabelungu. too easy to do that. We needed to Kulula go in kakhulu and ukuyenza see leyo nto. the argument about freedom. Kodwa-ke siye And I sangena wanted to thina sell sabheka it. le nkulumo I le wanted to make it look ye-freedom, beautiful, small government, sayiveza ngendlela ehlobiseke education, kahle ngakhona, individual uhulumende philanthropists omncane, imfundo, doing that work abantu of abayenza umsebenzi educating, wokusiza abantu, ukufundisa abantu, raising money beletha to imali support yokuthi schools basize and iy'kolo, mental health institutions iy'ndawo and zabantu abahlukumezeke churches ngengqondo, taking care of the poor and the iy'nkonzo needy. ezisiza That's the abantu purpose. abahluphekayo. So it's built around such Uma a uyibheka beautiful ungaze argument. I ucabange wanted to ukuthi see into us, enhle us to see kakhulu. the Manje beauty of the futhi bengifuna argument ukuthi siyiveze so that we could lapha identify the ibukeka ngathi libertarianism inhle in kakhulu, ourselves size and sizokwazi then ukuyibona have kithi us phakathi kwethu. see the And reality of then that bese when it comes siyayibheka head to head phakathi with kwethu-ke equality empilweni and zethu, what siyibonise that ukuthi is, imbi kangakanani lento futhi ilwisana kanjani how that is nokulingana. playing out Siyibonise prophetically in ukuthi the United ivela States kanjani, iziveza kanjani over eMelika civil rights. And namhlanje then if we ngokulwa don't get what's kwamalungelo happening in the abantu. last 30 Bese years, sibuka take it back lezi to the zinto civil ezenzeke rights kule movement minyaka and ewu-30 say, you like edlulile, that picture? We need to siyihlehlisele start emuva. dismantling the civil rights amendment. Sibonise ukuthi uma uyithanda lento kushuthi uphikisana Civil Rights nama-Civil Act. Rights noma i-Civil Rights Act. We didn't quite get into the far right militia Asifikanga groups, lapho ke Gavin sesikhuluma McInnes, the nge-far Proud right, Boys, la but abantu baphatha that's where you ibhamu, also see abo all Proud of it. Boys. And it's when it's sold to young men, Le nto ke predominantly siyabona young ukuthi men, mayivezelwa it is sold as a iy'nsizwa beautiful ezincane, package. And that is what is so abafana abancane, dangerous, and that ivezwa is what has been njengento enhle pervasive kakhulu. Kungakho throughout this iyingozi movement. And kangaka, some people, kungakho igcwele a vast nakangaka kulo minority, movement. but some people have written to me since Futhi those nabantu bake presentations and said, bangibhalela basho I get it now. emva I kokuthi was ngenze thinking lezi that zifundo way. bathi eyi ngiyayibona le I nto, thought freedom nami was bengicabanga beautiful. ngayo le ndlela, That's why bengithi I was doing inkululeko these things or into wearing enhle these things kakhulu, or kungakho acting this bengigqoka way. lezi zinto And now I can ngiziphatha see it. ngale ndlela, futhi And manje that has been sengiyabona. encouraging. I just wish it was Futhi leyo nto not ke a minority. ingikhuthaze kakhulu. So we can't just Ngifisa go ngathi to the wonke umuntu freedom bekengenza protests njalo. and see Angeke the ke siye swastikas. kuma-freedom There protests is a sibheke reason there nje are la swastikas there. maswastika nje kuphela. Because if you're going to Kodwa ke siyazi pursue ukuthi sikhona isizathu ukuthi kube namaswastika there's lapho. a demographic in which you feel comfortable, and there is Siyazi a ukuthi uma uya demographic in kwinto which you don't ezikanje feel comfortable. kunala And there is a reason uya that la far right uthokozela groups feel khona. Kungakho comfortable ke abantu in laba that kind of abaku-far right environment. bejabulela ukuba kulezo I don't zinto, know if indawo how ezinjalo. many people have a Angazi Netflix ukuthi account. bangakhi ke abantu abane-account ka-Netflix Or know noma someone who beyazi does. umuntu But onayo. there is, Kodwa ke khona even if lokhu you were to, I guess, to spend a little, I don't like to mhlambe promote noma things that ubungakhipha cost imadlana encane. Angithandi-ke mina ukuthi ngiphe abantu izinto ezizoba costa imali, kodwa-ke uma ubungakwazi thola mhlambe noma umuntu ongakusiza ubuke le documentary ekhuluma ngoJimmy Savile. Angazi siyamazi ukuthi ubani uJimmy Savile. Uma ungamazi ngizo angazi Molly uyamazi uyamazi ukuthi ubani lo muntu? Cha. Cha. No. Cha. No. So a few people don't know who Jimmy Abantu-ke abambalwa ngathi abamazi. Ibuhlungu-ke le documentary. Angazi ukhona omaziyo ukuthi ubani ungathanda ukuthi asichazele ukuthi ubani. Uma ungazi-ke ngizovula i-Wikipedia ngizame ukuchaza. Catherine. Bekuyindoda-ke esiza abantu futhi bekaletha iy'mali elethela iy'ndawo zabantu abagulayo e-England, e-UK. Bese-ke kwavela wavezwa ukuthi bekahlukumeza amantombazana kulezo y'ndawo lezo. Yebo. Bekuwumuntu othandwa kakhulu nje for iminyaka ongaba iminyaka ewu-50, ewumuntu odume kakhulu laphaya e-UK kusukela ngey'nkathi zabo-1950 kwaze kwayoshaya abo-2000, wafa ngo-2011. Bekuwu-DJ nomuntu owey'ndaba nezinto nje ze-TV, izinto zabantwana. Khona i-Jimmy Will Fix It, athatha izinto abantwana abafisa ukuthi abalungisele zona bese ayilungise leyo nto. Bekuwumuntu nje osiza abantu kakhulu. Waletha imali engafana ne-40 million for abantu abayidingayo. Bekathandwa kakhulu nje, kuthiwa usiza abantu kakhulu. Kodwa inkinga-ke ukuthi kule minyaka engaba yi-50 bekahlukumeza ngocansi kakhulu kakhulu amantombazana amancane, iy'ngane ey'ncane. Angazi ukuthi mina ngichaze ukuthi ibuhlungu kanjani ukuthi uyibuke le documentary, kodwa-ke iyasiza ukufundisa ukuthi umphakathi impilo esiphila ibavikela kanjani labantu. Isizathu sokuthi ngisho lento ukuthi bekanikezwe nezinto ezokubaluleka ze-British Empire, bekayenziwe nokuthi abe yi-knight. Isizathu sokuthi ayenziwe i-knight ukuthi uMargaret Thatcher bekalokhu ecela i-Queen ukuthi imbeke leso sikhundla leso, futhi uMargaret Thatcher bekamthanda, wonke umhlaba nje ubumthanda. Beyithi uma kwenzeke into ebuhlungu, amabhanoyi ewile, uPrince Charles bekacela uJimmy Savile ukuthi awusitshele thina i-royal family abesebukhosini ukuthi singakhuluma kanjani nabantu bomphakathi nesizwe, ukuthi siziveze kanjani laphaya emphakathini. Bekaya laphayana ebabhalele futhi kuze kufunde ne-Queen, ebanikeza nje ukuthi bangaziveza kanjani phambi kwabantu. Bekathandwa kakhulu uMargaret Thatcher. No-Princess Diana bekamthanda kakhulu, bekaya naye nje bahlale nje. Bekuwumuntu nje odume kakhulu. Kodwa-ke ukuhlukumeza abantu besifazane nokuhlukumeza iy'ngane bekungasinto efihleke kakhulu. Isizathu sokuthi ngikhulume ngaye manje ukuthi bekadume kakhulu ethandwa uMargaret Thatcher, and isizathu sokuthi uMargaret Thatcher amthande ukuthi uMargaret Thatcher bekuyi-libertarian e-right wing, i-conservative. Manje-ke ngaleyo ngqondo leyo bekathi uhulumende kumele ube mncane, akumelanga uloku ungena ey'ndabeni ey'ningi enze imali, kodwa abantu kumele kube yibo abaveza noma baletha le y'mali. Kanjalo-ke lo muntu lo. Umuntu uMargaret Thatcher bekamveza ukuthi umele i-libertarianism, umuntu ozohamba ayophuma aye ey'ndaweni mhlambe ezisiza abantu abancane besifazane, mhlambe idinga imali, bese acele leyo mali, athi abantu abalethe le mali, bese abantu bayamthanda, baletha leyo mali. Akunahulumende lapho. Mabeyiveza-ke bayiveza kanjalo ama-libertarian, iyinhle lento. Laba abantu abasiza abantu abama-activists balwela amalungelo abantu, ingaphandle nje kohulumende. Khuluma nabantu abathanda abalungile emphakathini abazosiza bafundise umphakathi yabo, basize lezi ndawo lezi. Kodwa ngenxa yokuthi uhulumende bekangekho lapho, lo muntu-ke bekakwazi nokuthi manje angavela ngemoto yakhe, athathe la bantu laba amantombazane amancanyana, abathathe ayenze noma yini bekafuna ukuyenza, noma ubani bekafuna ukuyenza naye, noma kuphi bekafuna ukuyenza naye. Baningi nje kakhulu kakhulu, amakhulu ngamakhulu balamantombazana, ngoba bebakwindaweni yokuhlukumezeka, nabantu bebamthanda, bekungena ukuthi bangamenza lutho. Wabhala nasetsheni lakhe-ke, i-tombstone yakhe, ukuthi it was good while it lasted. Manje leyo nto ibihlukumeza kakhulu la bantu laba bekabahlukumezile. Bayithatha ebusuku leyo tombstone yakhe, bayiphihliza. Amaphoyisa-ke lawa futhi, abantu bebathukuthela, bathi umthetho awuzange wafikela ngoba lo muntu lo bekadume kangaka, ngoba indoda edume kangaka angeke uyiwise ngenxa yabantu nje abancane besifazane abayisolayo. Bayithatha-ke le tombstone yakhe bayoyiphihliza, bayiphihliza kufana nale ndawo la uHitler bekahlala khona, yachithwa yaphihlizwa nayo kwenzela ukuthi kungabi nabantu abazoya lapho bayithokozele bayijabulele. Wahlala-ke lapho-ke emva kokuthi afe. Kodwa-ke yiyo lento-ke ubungozi laba ama-libertarian ukuthi bathembe nje abantu kungenamuntu ozovikela noma ozogada konke lokho. Iyathusa leyo nto ekholelwa abo-Margaret Thatcher nalama-libertarian. Futhi ngiyafisa-ke abantu ukuthi bangayibuka le documentary le ngoba iyafundisa kakhulu. Kanjalo-ke sizamile ukubonisa ukuthi kunalezi zinto lezi lamahlangothi amabili akude le. Kulula ukuthi ubone laphaya ngakule cala uthi bonke labantu abo-Royden Helander ama-neo-Nazi bonke. Kodwa iqiniso alikho njalo. Ubuningi balabantu bala emaphakathini la. Bese sibona lokhu thina, bese sizenza sizizwe ngcono, kanti nathi silapho, ubuningi balabantu bala emaphakathini. Ngiyathemba ukuthi ngenkathi sikhuluma nge-libertarianism siye sayibona leyo. Iziveza ngathi yinto enhle ethandekayo. Kodwa-ke uma uyibhekisisa kahle, mhlawumbe ubheke oJimmy Savile, i-January 6 nalezi ezinye izinto, ihlezi iziveza kambi leyo nto. Yilo iqiniso layo, noma ngesinye isikhathi ivela ngathi inhle le. Kule viki ledlulile-ke abantu bebalokhu bekhuluma ngalo muntu lo oyi-white supremacist okholelwa ukuthi abantu abamhlophe baphakeme kwabamnyama ula. Kodwa-ke bengifuna nokuveza umuntu ofana noTucker Carlson odume kakhulu. UTucker Carlson ngo-October 2018 ishow yakhe bekuyiyo esidlula zonke emva kaHannity. Ibifaka abantu amamiliyoni. Uye wamdlula noHannity emva kwesikhathi, kuthiwa inkulumo yakhe iwu-number 1, ithola abantu bamamiliyoni namamiliyoni. Njalo ivakashelwa abantu abangafika ko-4.3 million, idlula bonke abayenza iy'ndaba. Le nkulumo yakhe iy'ndaba idlula zonke nje. Inkulumo zey'ndaba njalo ebusuku ihlezi ithola abantu abafika lapho ko-4.3 million. Ngenyanga ka-October, uTucker Carlson bekahamba phambili kwabantu ababukwa ama-Democrats kuzo zonke nje iy'nkulumo noma ezikhona ze-TV. Kunabantu abayi-4.33 million uma ususa abanye abangafisi ukuthi bangayenza izinto ezenziwa ama-white supremacist nama-terrorist. Abantu aba-4.33 million, abantu abangaziboni njengabantu abacwasa ngokwebala. Bese-ke uba nomuntu ofana ama-left wing athi uTucker Carlson uyi-white supremacist, kodwa uma ubheka labantu laba abayi-4.3 million bangaphisa lokho ngoba bona bamboni njengomuntu ocwasayo, bambona ngomuntu njengocabanga kahle, okhuluma kahle. Labantu labo balaphaya bavumelana naye. Kunabantu abaningi kakhulu abazibiza ama-Democrats kusuka ku-55 ne-24. Labo bantu labo abalapho kuleyo ndawo bakhetha ukuthi bangabuka abama-Democrats, bakhetha ukuthi bangabuka uTucker Carlson nokuthi babuke uRachel Maddow. Yiyo-ke inkinga esihlangabezana nayo sibone ubukhulu bayo, futhi iyathusa uma uyibuka kanjalo. Uma-ke ungathatha-ke umlayezo bese siyayisika phakathi, bese siyishintshe kancane futhi. Bese sifaka lapho kuloko kusele okuncane, sifaka okwethu, sifaka okwethu ukuzivikela. Into esiyenzayo ukuthi kufana nokudla okuthintwe kakhulu, ukuthi sithatha umlayezo siwushintsha kakhulu. Into esiyenzayo ukuthi isenza ukuthi sibuke labantu abangapha bese siveze ngathi thina singabantu abalungile ngapha ama-left wing. Ayikho lula kanjalo leyo nto ngaphakathi nangaphandle. Kungakho-ke siya kuma-men's rights nama-libertarians ukuveza leyo nto. Ngivumelana nayo yonke into esikhulumile izolo. Bengifuna-ke ukwenza lelo phuzu lokuthi akumelanga sikholelwe lento umuntu asho ukuthi uyiyo. Uma sikhuluma ngomuntu ofana noTucker Carlson, kumele simlalele ukuthi uthini. Ngoba uma sikhuluma ngabantu aba-4.33 baseMelika, imillion le sibabeka laphaya bese bona bathi asikho lapho, bazosho ukuthi hhayi mina angisumuntu oyi-white supremacist noma umuntu oyi-terrorist. Bese kubukeka ngathi laba abaku-left wing bakhuluma amanga ngabo. Bese leyo nto uTucker Carlson ayimvezi kahle le nto yokuthi uma uzama I don't believe that he comes out looking better, but we come out with a much clearer view of the dangers of Ayimsizi uTucker Carlson le nto, kodwa isiza thina ukuthi sibone lezi zinto kahle. Ke sithi kumele silalele ukuthi bathini labantu, kodwa sibuye futhi singalaleli ukuthi bathini. Ngoba uma umfundisi wama-evangelical ethi mina angihlangene ne-QAnon, bese kodwa abuye athi kodwa labantu laba ePhalamende abahlukumeza iy'ngane, o-Hillary Clinton, labantu abaku-Hollywood. Umuntu akadingi ukuthi athi mina ngihlangana ne-QAnon ukuthi akudingeki ukuze ukuthi uze ubizwe nge-men's rights noma ungene lapho ube i-activist, kodwa into esiyibonayo ukuthi bacabanga indlela efanayo. Uma umfundisi lo angasukuma akhulume ngabo-Clinton abahlukumeza iy'ngane nezinto ezinjalo, mina akunandaba ukuthi uyahlangana ne-QAnon noma akahlangani nayo, kodwa. Ingqondo ufana nabo ngengqondo, ucabanga ngendlela efanayo. Yiyo into engifuna ukuthi siyibone leyo noma sikhuluma ngalabo abalwela amalungelo abesilisa, ukuthi noma ungekho lapho kodwa ingqondo yakho uma icabanga ngokufana nawe ulapho. Futhi-ke ngifuna ukucacisa le nto. UBrandon uye wakhuluma ngale nto ukuthi sithini. Uye wayibona u-Elder Pamanda leyo nto. Esikhathini esiningi lokho esikushoyo kubalulekile, yiko esinako, kodwa into ebengifuna ukuyiveza mina ukuthi izinto abantu abazishoyo ziyalahlekisa esikhathini esiningi. Kahle kahle into eyenza ezoveza ukuthi sivotele liphi ihlangothi akusamazwi wethu, kodwa izenzo zethu, impilo yethu kule election le. Great controversy. So why all this sexism in the world? Manje-ke kungani kunaloku kucwasa okungaka ngokobulili emhlabeni? Besilokhu sikhuluma ngaloku kucwasa futhi bengifuna ukufunda lokho futhi. We went into the sexism that pervades Siye sabheka-ke lokho kucwasa ngokobulili from the book The Gendered Brain. Okukhona kwincwadi nje ku-The Gendered Brain. Stephen Gould. Few tragedies can be more extensive than the stunting Ithi ayikho into ebuhlungu nje ngokucindezelwa kwempilo or ukuvinjwa ithuba lokuthi ube namathemba, izinto ezikuvimbayo ngaphandle ezicindezelayo kodwa kuthiwa zikuwe lezo zinto ziphakathi kwakho. Indlela asebenzisa lo mcabango lo kule ncwadi ubonisa ubuhlungu bokuthi impilo yakho icindezelwe nokuthi lento iyenzeka kaningi kangakanani, kakhulu masikhuluma ngobulili. Lento le yokucindezelwa ngokobulili, lento yokuthi abantu besifazane bathathelwe ithuba lokuthi babe namathemba, hhayi ngenxa yento engaphakathi kwabo, hhayi ngoba bazalwe benjalo, kodwa ngenxa yomphakathi wethu nendlela ubacindezela ngakhona. Uthi kodwa leyo nto abantu bathi iyinto abazalwa nayo, yinto ekubo phakathi kwabo. Futhi-ke yileyo nto alwisana nayo yokuthi abantu besifazane bazalwa bekanje, uzama ukulwa nayo. Futhi sizama ukubonisa ukuthi ke siyabona ukuthi akusiyo indlela abaningi besayensi abacabanga ngayo. Nama-atheist amaningi siyabona ukuthi abacabangi ngale ndlela futhi nabo. So I want to ask, ngifuna ke ukubuza, if we can see that, uma singabona lokhu, if we can see uma this, singabona lokhu, that when it comes to the Sunday ukuthi law, uma sikhuluma which is ngeSunday law, misogyny sikhuluma and ngokucwasa ngokobulili, the attack on women's and LGBT nokulwiswa rights kwamalungelo abesifazane nabe-LGBT, the branches of US kuyilwiswa government, also emhlabeni wonke When we see nasehulumende waseMelika. that and the escalation Uma siyibona leyo towards nto ke that, and nokuthi we say it's sisondela not kuyo, Protestantism, sithi it's not the whole akusiyi-Protestantism yonke, and it's not the futhi cause. akusiyiyo We wanted to say, what ubangela. is the cause? Sifuna ukubona ukuthi yini ubangela What kwale then is the Sunday law. cause of this Yini misogyny, lento this development ebangela towards lokucwasa the ngobulili Sunday nalento law, ezosiholela if it kwi-Sunday law isn't uma kungasi church and state? inhlangano Does anyone have any thoughts kwenkonzo they wanted to share or nehulumende? Angazi perspectives khona onomcabango kulokho before I ofuna continue? ukucaphuna lapho noma ngiqhubeke. Not at this stage. Okwamanje ke okay akekho. So I'll ask a Ngizobuza question. umbuzo. What's the purpose of the midnight Yini cry? umsebenzi ukuthi sibe ne-midnight cry? Ray, what's the Ray, purpose of the midnight yini cry? isizathu sokuthi sibe ne-midnight cry? Well, it's the light that guides us all the way to the second advent. Kuyi ukukhanya kusiholela size siyofika That's a nice ekubuyeni textbook kaJesu answer. kwesibili. I Mhlawumbe guess indlela enhle kuyisho the le. purpose of light is to show us the way. Umsebenzi walokukhanya ukusikhanyisela endleleni. By showing us obstacles that might Usibonise be in our path, izinto esihlangabezana nazo showing endleleni us yethu, where not to tread as much as where to tread. Nokuthi kumele sinyathele kuphi singanyatheli kuphi. Sometimes the textbook is the most Esikhathini poetic, esiningi but I i-textbook think you said that kuba yiyo eyisho in a kamnandi lovely leyo way. nto, kodwa ngicabanga ukuthi uyibeke kahle. Just want to draw up Ngifuna-ke ukubhala what this movement has ukuthi lo been movement since 1989. ubuyini futhi uyini kusukela 1989. u-1989. We'll skip to the midnight cry. 1989 soxhumela Remember, they don't ku-midnight cry. understand the nature of the kingdom Nikhumbule ukuthi-ke akuzwisiswa until you get ukuthi umbuso unjani into this uze history. uzofika la kulo mlando. 14, 14 16, no-16 bese kuba 18. u-18. You lose sight of this on the line of the Awuyiboni ke 144,000, le nto but uma like you said, ubheke Dave, ilayini this is the light ye-144,000 that doesn't stop kodwa njengoba shining. ushilo So it's not kuwukukhanya restricted to that. It's going to go okungaqedi all the way, okungapheli and I don't want to cut the futhi line for this. kuzoqhubeka It's going to go all the kuzohamba way yonke le through ndlela to the kuyodlula Sunday law, ku-Sunday law close of kudlule i-close of probation, probation second nakwi-second advent. advent. But I want to take this history Kodwa-ke especially. ngifuna ukuthatha lo So I'm mlando going to kakhulu take kakhulu that and expand it some bese more. ngizokuthatha-ke ngizame ukukhulisa. And we'll just take 2018 Sizothatha-ke u-2018 2019, no-2019 2020, no-2020 2021, no-2021 Getting tied up with dates. Sengibambeka kulama Brody, you dates. had your hand up. uBrody beuphakamisa isandla sakhe. Answering the question about the purpose of the midnight Bengithi cry, I was going ngiphendula to say umbuzo to ukuthi wake us yini up. isizathu se-midnight cry, bengizothi ukusivusa. Yes, Yebo, because what's ngoba coming? yini ezayo Second kuza advent, lo kubuya kwesibili kaNkulunkulu, the wedding. umshado. And before the wedding, the door Kuthi is phambi shut. kokuthi sifike kumshado-ke kuba nokuvalwa komnyango. And before the door is Kuthi shut, phambi kokuthi kufika ukuvalwa kwalo mnyango kuba yini? what I want us to Into see engifuna is siyibone what ukuthi it's warning us of is of the into Sunday law. esivezela yona i-Sunday We law. know there's a wedding Siyazi down ukuthi here, kunomshado and there's laphaya a shut nokuvalwa door, komusa and it's futhi complicated parable depending on the kujulile lesson people le want to draw. I don't think that, I mfanekiso. think there's a couple of Uma ufuna applications in there. kuney'fundo I'll leave ey'ningi that one to Elder ongazithatha lapho, Parminder. kodwa-ke lokho ngizokushiyela But they need to ku-Elder Parminder. awaken because the Kodwa Sunday kumele law is imminent bavuke now, ngoba and i-Sunday they law have to iseduze futhi understand kumele it. So the bayizwisise. midnight cry is kind of going to give them I-midnight cry the ke sleeping virgins a little bit of a izovusa kick ley'ntombi and say, ey'lele, can't you see it? It's here. ibabonise ukuthi You need to be aniyiboni ready lento for this. isifikile, kumele nizilungiselele. And if I can combine some Futhi ke parables, uma I'm not ngingahlanganisa allowed to do that. amapharabole, You mhlawumbe don't angivumelekanga understand ukwenza what it lokho. looks like. Asazi ukuthi Open your ibukeka eyes, kanjani. see what it looks Vulani like. amehlo niyibone ukuthi ibukeka kanjani. Can someone give me the dates for Angazi this? kungaba nomuntu ongangipha ama-date ala. Kukhona 2018. u-2018, That was November 9. Then we had bekuwu-November May 9, bese 2020, saba no-May which was 2020, externally George Floyd, kwaba uGeorge internally Floyd, kwaba Apis i-Apis Bull. Bull, 2021. 2021. I've just got tongue-tied here. Ngizilume ilimi lapho. Catherine, Catherine, you have a good memory. ngiyazi wena ke uyazikhumbula into ezikanje. 2021 we had the formalization Ngo-2021 of besine wedding of Canaan. I formalization. think that was in August. August. 2021. Ngo-August 2021. And then in 2021 we had Ngo-2021 futhi radical saba feminism. ne-radical feminism. And I think that was in Ngicabanga October. ukuthi yayingo-October yona. I don't think I know anything beyond Ngazi that ukuthi one. zikhona ezinye engathi When did ngiyazikhumbula. we do When did we do Sayenza LGBT? nini i-LGBT? That was August Bekungo-August 2021. Yep. 2021. So we understood Siye sazwisisa-ke ukushada kwabantu abagay la, radical feminism, i-radical feminism, Yep. ne-Apis Ball. Okay. So the virgins need to be Kanjalo-ke awoken iy'ntombi because lezi the kumele Sunday law zivuswe ngoba is iSunday law coming. nayo iseduze. And it's coming Futhi with a iza test for them. nokubavivinya, izobavivinya uma ifika. The Midnight Cry is given in Arkansas in I-Midnight Cry yalethwa-ke e-Arkansas 2018. ngo-2018. The first angel is Kwakukhona-ke there, i-first doesn't angel futhi understand the nature of the wayengayizwisisi kingdom ukuthi and lo is not mbuso going to unjani, like it. futhi wayengayithandi leyo nto. But I have so much Kodwa-ke respect for him. ngiyamhlonipha kakhulu. I do believe that he had Ngiyacabanga insight ukuthi that was not human. nento And I bekaholwa think we can uNkulunkulu. learn a lot from his response. And I don't Ngicabanga mean to ukuthi be singafunda disrespectful to okuningi someone ngale who I ndlela le do think waphendula ngayo. suffered more for the development Futhi of this angifuni ukuthi message ngingamhloniphi lo than muntu we lo-ke realize. wahlupheka And kangaka ukuthi kube nalo message. I still feel the need to show him Futhi utmost ngisabona respect for nesidingo what he's done. sokuthi ngimhloniphe. But his Kodwa-ke response indlela when he heard the waziveza ngayo message, wake up, uma the Sunday kezwa law lo is coming. mlayezo ukuthi vukani What iSunday did law he iyeza, say? wathi waphendula kanjani uma ezwa lo mlayezo? Marie, did I miss you? Marie, ngikuphuthile. I put my hand up Bengiphakamise isandla for the sami question you ngaloya asked mbuzo before lo about ubuwubuzile why did we ukuthi have a kungani midnight cry. sine-midnight cry. So I'm not sure if you want to Angazi go back. ukuthi ubusafuna ukubuyela. Oh, I was going to say that Bengizothi it was to take us out of our ukuthi sisuse conservative kwingqondo yethu Adventist yama-conservative mindset and to yobusabatha put us into isifake a liberal kwingqondo way of thinking. yama-liberal yokucabanga. And that's very broad Ngiyazi to say ukuthi-ke that, to prepare us for the ibanzi Sunday law. kakhulu kodwa-ke kusilungisela iSunday law. Yes. Yebo. So it's going to take Elder Izothatha-ke Jeff u-Elder Jeff and it's going to wrench him bese from something. izomhlukanisa nento And how does ethize. he respond to that when Waphendula he's kanjani wrenched ke from uma something? ethathelwa noma ehlukaniswa nale Raymond. nto? Raymond? Didn't he say like after Akazange the two streams of wathi information emva was kokuthi taught, like why did she have to ikufundise teach two that? streams ukuthi kungani efundise le nto? Yes, it was Yebo, offensive. azange wayithanda Offensive and futhi painful yaba buhlungu because he felt he ngoba was being wayebona ngathi attacked. uyahlaselwa. Josephine. Josephine? I may be thinking Mhlawumbe wrong there because I ngicabanga was thinking ngendlela about engasiyona when it kodwa was said bengicabanga it's the ukuthi Sunday law, how did he respond? And I thought ukuthi he thought waphendula it was kanjani fanaticism. wacabanga ukuthi kwakuyi-fanaticism. I Mhlambe could be wrong. ngi-wrong lapho. He loved Wayethanda everything yonke into ngaphandle except kwale for two streams ekhuluma of nge-two information. streams. He loved Wathanda yonke everything into except what I ngaphandle said kwalokhu about Fox News and engakukhuluma right-wing nge-Fox politics in News America. nezepolitiki Everything zaseMelika. else, Yonke into Raphia, uRaphia, Panium, uPenium, general concept of i-information information war, war as it relates to the King of the North, the King of the South, November uNovember 9, 9, World War II. He loved Wazithanda all of zonke, that. uPyrrhus. Pyrrhus. When Ray Ngenkathi said, uRay ethi he said, why did you have to teach that? makethi He didn't mean the whole of kungani the message. bekumele He ufundise said, le I nto, love this bekangakhulumi message. ngayo yonke Why did you have to imessage. go and ruin it Bekathi by ngiyethanda teaching two wonke lo streams of message kodwa information uwumosheleni and ngokuthi attacking ukhulume right-wing American nge-two streams politics? of information ulwisane nama-right wing What's wrong with that? eMelika. Yini inkinga lapho? That's what I want us Yiyo ke to le nto see. engifuna ukuthi siyibone la. Catherine. Captain. Are you asking specifically like on the day, Ubuza mhlawumbe ukuthi ngalolo suku lolo, thinking about how he said he wanted to go ngoba back to mina Laodicea, ngicabanga but I'm not ngenkathi sure if ethi you wanted ufuna to go that ukubuyela far kwiLaodicea. ahead in time. I wasn't, because he has a full year Hhayi, to bengingakhulumi develop that ngaloko ngoba argument. loko This ukhuluma was his emva konyaka initial wonke. reaction to Manje feeling mina ngifuna attacked. ukubona ngenkathi Because I eqala think it is ukuyizwa in le that nto ezwa initial ngathi uyahlasela. reaction, Ngifuna that sibone initial indlela le defensive posture owaphendula ngayo that he hit ngenkathi the eqeda nail on ukuyizwa the le nto, head ngoba of what kulapho he felt he sabona, was being kulapho attacked waveza over. ukuthi yini into bekabona ukuthi iyamhlasela. I wasn't there, but did he say something about it's The next thing they're going to do is like say gay Bengingekho marriage is lapho okay. kodwa akazange wakhuluma ukuthi into Doesn't really elandelayo say that till ukuthi nizothi 2019. ama-gay a-right. Okay, Akakushongo lokho-ke That kodwa kuze all kufike comes later. That u-2019. wasn't his original Bekungasiyinkinga concern. We weren't yakhe even leyo kahle teaching kahle gender ekuqaleni. equality Besingakafundisi in 2018 ngo-2018 ukulingana explicitly. It's built kwabantu into attacking kwabulili. right-wing politics, which I'm Vele sure yona was all ikhona the subject kuzinto of gender zepolitics had to have been zama-right on his wing. mind as we're attacking Ngiyacabanga ukuthi the mhlawumbe right-wing yayikhona position. engqondweni yethu lento uma But that silwisana wasn't his nama-right wing. underlying issue. Graham. Graham. I was there, Bengikhona ke mina. and there was lots of different Ziningi things that were izinto said. So ezashiwo I'm not kodwa entirely sure angikhumbuli it's kahle kahle precisely the one that you're ukuthi wena talking about. uqonde eyiphi. But if I was to merge a couple Mhlambe kodwa ke together uma from ngingasho that ezibalo time period, it would be ngingasho ngithi that a weaker ukuthi vessel who is a umuntu wesifazane European obuthakathaka socialist is telling me, owase-Europe an American, utshela mina about umuntu my waseMelika politics and ngezopolitiki how I receive zaseMelika my information here ukuthi in the US. eMelika mina kumele ngifunde kanjani indaba zami. Yes, Yebo, that is precisely the yiyo point I into wanted ebengifuna us ukuthi to siyibone see. leyo. His first gut defensive Into position yokuqala aye was that he wayivikela was being attacked. wabona And ukuthi where in that do uyahlaselwa. you see he's not saying you, Akasho Tess, ukuthi are Tess wena attacking ulwisa Protestantism, ama-Protestant, you're attacking ulwisana Adventism, you're ne-Adventism, attacking Ellen ulwisana White. no-Ellen White. That's not his Akusiyona inkinga problem in yakhe leyo 2018. ngo-2018. All those arguments Zonke lezi developed zinto later. uzokhuluma His ngazo initial le emuva. problem was Into not yokuqala kuqala anything that we said about Christianity, oba nenkinga nayo Protestantism, bekungasile zinto Adventism, besizisho ngama-Protestant the Bible, ne-Adventism how to read. neBhayibheli. He didn't care about Bekangenandaba any of that nalokho. in 2018. Ngo-2018 bekanenkinga nalokho. Raymond. Raymond. Oh, I thought it might have been that the Nethinims and the Levites were being ploughed by sources outside Bengicabanga ukuthi leyo ukuthi ama-Nethinim nama-Levites as flow on from that two streams. alinywa abantu abangaphandle ku-movement. What happens is because he Into makes that argument that eyenzakalayo ukuthi ngenxa yokuthi he's under wenza attack, le not his Christianity, usho but ukuthi something else. uyahlaselwa, Then hhayi in ubuKristu bakhe late kodwa enye months, into. December 2018, Kangako we come kanjalo back ke in and ngoDisemba use the line siyabuya of the ke nathi Nethinims to siveza try le and line show him yamaNethinim that ukuzama it has ukumbonisa to be ukuthi this cha way, kumele kube that kanje, there has to be two kumele kube streams of nama-stream information externally. amabili That kind of e-information comes olwazi. later to try Leyo nto and iza help him emuva ke sesizama see the ukumsiza ukuthi abone it's an abone irrefutable ukuthi le point nto imile if you iqinile follow awukwazi the reform ukuyiphikisa lines. uma uvumelana nama-reform line. So yes, that's Yebo ke important, but it kanjalo ke kind of comes ibalulekile leyo later, nto kodwa that ifika particular le defense phambili of the leyo two nto ukuthi streams. sivikele ama-two streams. Brendan. Brandon. So he felt Oh, attacked wayezizwa ke ehlaselekile. because this is more of a Mhlambe question. umbuzo Did lo he feel ukuthi attacked ingabe bekazizwa because ehlaselwa ngoba it identified ibiveza what his political ibiveza ukuthi ideology ngezopolitiki was ume actually kuphi on the wrong nokuthi side? u-wrong Is ngokwezopolitiki. that so? Everything would have Yonke been into fine if ibiyobe he didn't say ilungile that. Is that kube basically bekangashongo lokho. where he's Ngabe at? yiyo lento So he felt victimized wayeyibona le, by wazizwa ngathi the left coming uyahlaseleka in. How is it possible yilaba that this abantu left wing ababuya is kwi-left the correct stream? Is nokuthi that abantu something he abaku-left couldn't wing compute in his mind? baba right. Ngabe kuyinto engqondweni yakhe wahluleka ukuyizwisisa leyo? Yebo, think so. ngicabanga kanjalo. It's just that Ukuthi nje there's kune when he uma hears uma two ezwa streams of kukhulunywa nge-two information, streams of which is information, the midnight i-midnight cry, cry, and he bese digests uyayigwinya that, leyo nto. he is upset that Wednesday night where prayer meeting is cancelled and we all Imphatha stand kabi in le one nto room ukuthi and I try and bury myself in a ngenkathi corner. It's kune-prayer he is upset, night but not once was it uphatheka about kabi how we read the ukuthi Bible asikhulumanga or what we ngokuthi were doing with iBhayibheli Ellen White ifundwa works, kanjani. or that we were attacking. He spent by that period he Kuleso spent sikhathi 20, lesiya 30 years attacking bekabhizi Adventism. elwisana Doesn't le care if we minyaka attack le yonke Adventism. He spent 20, 30 bekaphikisana years going elwisana down White quotes to make points. ne-Adventism. Elwisana isebenzisa amakhodi ka-Ellen White. Besingahlaseli inkolo yakhe. Uma besikwenzile lokho, bekazoletha ukuzivikela ngokwenkolo. Kodwa ekugcineni, yebo, waletha lezo zinkulumo ngokwenkolo, kodwa ekuqaleni kwangasiyo into lempi yayingayo leyo nto. I'm guessing, but I think was this Ngiyaqagela nje, kodwa-ke ngicabanga ukuthi bekuyindlela lebekabheka ezopolitiki, ukuthi bekangapha ngaku-right yena, engekho ku-left. And that means he's gonna have to Ngaloko-ke bekusho ukuthi kumele ashintshe indlela yakhe yokubuka ezopolitiki. That's a guess. Ngiyaqagela. Yes, to a Yebo, degree. Ukufikela endaweni ethize. Yes, to a degree. I just don't want to give out what I Angifuni think ukusho until ukuthi I mina get through ngicabanga people's ngani questions. So I'm kuze sorry if kuze it's not a kukhulume very good abantu answer yet. I'll come back baqede to it. ukukhuluma abantu. Kodwa ngizobuyela But it kuyo might not help just to blurt out what I think if ngoba people still have angeke points kusize to ukuthi make. ngisho le Marie. engikubonayo mina abantu bangakhulumi. It seems from what Graham said Kuyeke ukuthi that ngalokhu the kushiwo fact that uGraham you were a ukuthi lento female yokuthi ubuwumuntu and wesifazane that the message was coming from nokuthi lento outside of the United umlayezo lo States of wawubuya ngaphandle America. kweMelika. This seemed to be more of a Lento ke issue than anything bekuyinkinga else. enkulu ke kuyena. I'm sure there was more to it than Ngiyazi ke that, ukuthi but mhlambe bekujulile ukudlula lokho, definitely they kodwa must have been very lezo zinto big bekuyizinto ezinkulu issues in his engqondweni yakhe mind for him to ukuze actually agcine spell that azozisho out. vele akhulume ngazo. I think it added to the feeling of being Ngicabanga rushed. ukuthi yagcwalisela kuleyo For nto ke sure. yokuthi azizwe ehlaselekile. Brendan? Brendan. In what Graham Kule nto said, ke eshiwo uGraham, European abantu socialists ke will come ababuya in, ama-European intervening in telling bazofika it bazomtshela. seems nationalistic Kubukeka ngathi as well. bekunokucwasa ngokubuzwe. I don't know, you've got external people Angazi coming lento yokuthi in unabantu ababuya ngaphandle bazofika bazongitshela ukuthi yini okulungile okungalunganga. Cabanga kanjalo. I'm just trying to get my head around Bazama it. ukuyicabangisisa kahle. Josephine. What I'm going to say might Lokho sound engizokusho ke offensive, but I'll say kuzozwakala it kambi, because kodwa I don't ngizokusho ngoba mean it ngoba that way. hhayi I ukuthi just ngifuna ukukusho want to ngale say ndlela, kodwa what ngifuna I ukuveza lokhu think. engicabangayo. Do you think it's because he feels that Angazi ngoba mhlambe this whole thing is being wrenched from ubona his ngathi hand? lento iyathathwa yakhishwa esandleni sakhe. The message is going to a different Ubona messenger? ngathi umlayezo uyiswa wasn't aware of. komunye He umuntu. He loved this, he loved that, he loved this other Uyabona thing, ukuthi but he wasn't uyathanda aware lezinye of izinto, kodwa certain uyabona things, ukuthi didn't ezinye izinto understand it, akazizwisisi and could God be nokuthi giving it mhlawumbe to uNkulunkulu someone else uyinikeza omunye umuntu to carry it on ukuyiqhubekisa. from there? And he feels Bese hurt. uzizwa ke ezibuhlungu ngalokho. This isn't kind of getting to the point that I wanted to make, Mhlambe but just going off what anifiki you said, kulokhu he engifuna saw the ukusho, midnight kodwa cry. ke ukusuka la He ukhulume cut khona, off the bit about uye two wabona streams of i-midnight cry, information and gathered wasusa what was lokhu left. He ko two twisted streams what of was left information, wase to kuguqula lokunye kusele, what he more suited his washiya beliefs, lokhu and then he akuthandayo started yena his bese own, waqala eyakhe into. including concepts Into ezifana such as nabokuthi predicting all athi kinds of events at Panium, kuzokwenzakala into ezithize kuPenium, all kinds of into things. He eziningi nje. went through this exact Wayenza yona process lento kahle kahle between the giving of the ngenkathi midnight cry when he kind of left. ethola i-midnight cry kuyofika la So waphuma there khona. is, I think, in that process, the feeling Ngiyacabanga that vele ukuthi this message is no longer, kukhona kuleyo it nto no longer suits him. yokuthi But why does it umlayezo no lo longer suit him? What did akasawuthandi. it attack that Kodwa he ke yini felt le he had to do this? wayebona Sharon, imhlasela ukuze you don't have to agcine answer that precisely. ayenza lento wayenza. I'm not sure if this is how relevant Angazi it ke is, ukuthi lokhu kuzosiza kangakanani. but it's more of a Mhlambe question, I umbuzo guess. Kakhulu. I've only really heard Ngike bits and ngezwa nje amaqembu pieces qembu as amaqembu to qembu. his Ukuthi response, waphendula kanjani. but was it that he could see Akusukuthi-ke ukuthi wayebona ukuthi through the two streams ngalo mlayezo of wama-two streams information bekabona the ukuthi bekabona issues iy'nkinga that would come ebezizovela that he would have to lezi address, as in ekuzomele like feminism, akhulume ngazo, into LGBT. ezifana nabo-feminism, LGBT. I know it was very early on. Ngiyazi ukuthi bekusase early kakhulu. That was just Kodwa-ke I don't know if it was angazi a ukuthi question or a bekuwumbuzo point. lowo noma bekuyiphuzu. Works either way. Yasebenza ngendlela zombili. I do believe that the increase of knowledge of the Sunday law in Ngiyacabanga ukuthi 2019 ukwanda kolwazi is feminism, kwe-Sunday gender law equality, ngo-2019, the formalization i-gender of equality, understanding the Sunday law i-formalization in ngo-2021, 2021, radical i-radical feminism, feminism, radical gender ukulingana equality, kwabesifazane and both of them, nabesilisa, i-radical. both of them are left-wing Kokubili kuyizinto concepts. They ze-left are wing, not right-wing, they are azikho not conservative, right they are wing, absolutely futhi not azikho libertarian. libertarian. Both of them are left-wing Zombini concepts, izinto and so I'm ze-libertarianism. sure that everything that comes packaged with the Kanjalo left ke wing, whether it was on zonke his lezi zinto eziza nge-left in wing, his mhlambe conscience ukuthi or subconscious, beyisengqondweni yakhe or conscious or esemuva subconscious, kwengqondo yakhe, that was part of what he was bekuyizinto hearing. lezi bekazizwa. I'm going to take, so I do think your point is Ngicabanga ukuthi valid. iphuzu I'm lakho going to take liqondile. Molly and then Lynn, and Ngizothatha then uMolly I noLynn will bese wrap up this ngiyivale discussion lena. part. Molly? I think from the response that he Ngicabanga gave, ukuthi ukusuka ngale especially ndlela what Graham was saying, waziphendulela is ngayo, that he feel wazizwa weakened when the midnight cry came with the two stream of information. ebuthakathaka. He realized that he was Ku-midnight cry exposed mayeza nge-two to streams, wabona ukuthi him being lento nationalism and iveza sexist. ubu-sexist bakhe And then he nobu-nationalist knew bakhe. by the two stream of information that the movement would be Wayesebona split. ukuthi lento izohlukanisa i-movement. And that's why he responds so defensively. Kungakho ke wazivikela ke. I don't know, but Ngazi kodwa ke that's what I'm gathering. yiyo into mina engiyibona. No other part of the message attacked him. Ayikho enye indawo That's why he yomessage was not yamhlasela. defensive to any other part Kungakho of the message. bekangalwisani nenye indawo. The point I want to us to bring Into us to engifuna ukuthi is siyibone precisely what was ile attacked. yokuthi yini Because what was attacked was le not eyayihlaselwa kuye, Adventism. ngoba bekungahlaselwa i-Adventism Lynn. yakhe. Yeah, I was going to say some of his traditional Adventist Bengizosho views. ukuthi However, ezinye zezinto I was zakhe also going to say ze-Adventism, that kodwa he had a bengizothi ke enye very into literal futhi to literal bekabuka izinto perspective literal of kakhulu prophecy from ngesiprofethi what I observed, ukuya ngale and we kumina all did. I mean, engibona not ngakhona just sonke him. futhi hayi yena nje And kuphela. he really had a very patriarchal view, Bekayibuka lento and I think that ngokwesipatriarchy ukubusa kwabantu besilisa. even though he voiced the political perspective that challenged him, the two streams Noma of ke information, bekalwisana I ne-two think streams that of information really le ebiphikisana naye, highlighted, leyo nto and that's ibiveza why it was seen to mention things like, you know, the ibivezeka weaker kakhulu. vessel Kungakho and bekakhuluma that izinto sort of thing, zama-weaker because vessel, how it kind of would have been really hard to ngoba bekuyoba compute into enzima how ukuthi that would fit into ayifake his engqondweni biblical yakhe ukuthi patriarchal ihambisela kanjani perspective of nalento ukuthi the amadoda worldview, yiwo ekumele really, ahole, and nale ndlela bekabuka that umhlaba ngayo. couldn't sit with the Leyo nto democratic, leyo ibingahambiselani, well, he couldn't yena sit with a bengeke democratic akwazi view because it ukuyihambiselana had to sit with a nezinto zama-democrat. with the it's gone out of my head, the opposite to the democratic, Republican. yeah, Bekangakwazi Republican. ukuyihambisa, bekabona ihambiselana Yeah, nama-Republican hhayi it kind ama-Democrat. of, it just really didn't compute with Ibingahlangani his engqondweni yakhe patriarchal le view of ndlela le his world, yena patriarchal bekayibona worldview kuye and his religious worldview, ukuthi political, religious, anything kuhola abantu besilisa would have been very nale challenging. ndlela le bekabuka ngayo inkolo, amapolitiki, bekuyoba inkinga nje. That was my thought. At this stage with two streams of information, we're not Ngalesi sikhathi-ke nge-two streams besingakakhulumi nge-Adventism, besingakhulumi nge-Protestantism, besingakayenzi ne-Catholicism. Into nje esayenza, besikhuluma nje ngaseMelika, sakhuluma ngo-Donald Trump ne-Fox News, sakhuluma ngo-Tucker Carlson, mhlambe no-Rachel Maddow. Bese sathi la maqembu amabili alwayo eMelika ayingxenye yempi ye-Sunday Law, nokuthi i-Fox News nalabo abangasehlangothini layo, no-Trump nabantu abahambiselana naye, yibo abasehlangothini eli-wrong futhi yibo abazoletha i-Sunday Law. Besingakangeni ekulwiseni inkolo yakhe mhlambe ne-Adventism. Kodwa-ke into engiyikholwayo ukuthi u-Elder Jeff wayeyisho ukuthi ulwisana nenkolo yami, hhayi ukuthi ulwisana nenkolo yami, kodwa ukuthi hhayi ukuthi ulwisana neBhayibheli, hhayi ukuthi ulwisana ne-Adventism ne-Protestantism, kodwa into ebekayisho ukuthi ulwisana nesiko lami, culture yami. I don't believe it would have mattered if I was Angicabanga ukuthi bekuzoba inkinga ukuthi ngibuya e-Australia noma ukuthi ngumuntu wesifazane noma umuntu wase-California obuka uRachel Maddow nokuthi bengumuntu wesilisa. Angicabanga ukuthi bekuzoba ibizomenza ukuthi amukele u-message leyo nto, noma bengumuntu wase-California oyi-liberal noma i-socialist. Angivotelanga ama-socialist, kushuthi angisi-socialist. Angazi why ngikhulume ngalokho, kodwa-ke angicabanga ukuthi bekuyinkinga yakhe le. Into wayisho wathi ulwisana nesiko lami, yiyo lento mina engifuna ukuthi iyibangela. Akusi ama-Protestant, akusiyi inkolo, izinkolo, kodwa ile ndlela esiphila ngayo.